Pamirsa, sektor pariwisata ring Bali sida kabaosang antuk kahanan SOS. Punika mawinan muatang pidabdab sane khusus. Silih tunggilnyane indik rencana ngicen soft loan majeng pelaku usaha pariwisata miwah ekonomi kreatif ring Bali. Nanging pamargin pinjaman lunak puniki mangda kamargiang antuk imbang. Ketua Umum BPD HIPMI Bali Pande Agus Permana Widura maosang, soft loan kabuatang pisan napi malih tatkala kahanan pariwisata rauh mangkin sane SOS utawi darurat. Asapunika taler sane ngawinang kantos wenten pelaku usaha sane ngadol asetipun. Yening nenten wenten wantuan, janten selah antuk ngadol aset pangusaha Bali sayan ageng tur janten ngaonang krama Bali. Dane taler nyanggra becik indik sajeroning utsaha Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Republik Indonesia, Sandiaga Salahuddin Uno, indik soft loan majeng pelaku usaha pariwisata ring Pulo Dewata sane karencanayang akehnyane 9,9 triliun rupiah antuk nganggen skema penempatan uang negara ring perbankan. Manut gatra sane kapupul, pinjaman soft loan pacang kaicen suku bunga 3% antuk jangka waktu 10 warsa. Nampenin indike punika, Pande Agus ngaptiang pemerintah sida ngicenin jangka waktu utawi tenornyane antuk 10 warsa, nanging subsidi bungannyane wantah 2 warsa. Manut dane, pangusaha nenten muatang subsidi bunga jangka panjang. Sane kabuatang inggih punika distribusi soft loan kamargiang antuk imbang. Dane nureksain pamargin pinih becik sajeroning pendistribusian soft loan inggih punika ngirangin jangka waktu subsidi bunga. Yening pemerintah ngicenin kebijakan indik subsidi jangka panjang ngantos 10 warsa, HIPMI Bali mapangapti wantah kaicen galah wantah 2 utawi 3 warsa pinjaman. Antuk selanturnyane ring masa pinjaman, pemerintah sida nglaksanayang suku bunga normal. Pamargin punika kajantenang becik mangda soft loan sida kawedar antuk imbang. Dane nyejehang yening tenornyane 10 warsa tur subsidi bungannyane ngantos 10 warsa, nenten sami pangusaha sida nrima soft loan puniki. Swardika, Bisnis Bali, nguningayang.